Riwayat dari Ka'ab al-Akhbar, beliau katakan, lau anna sawabal majalis badalin nas laktatalu hatta yatruka zu imaratin imaratah wa zu suqin suqah. Kata beliau, seandainya ganjaran duduk-duduk di majlis itu badalin nas, tampak atau diperlihatkan untuk orang-orang, laktatalu, mereka akan saling berbunuh-bunuhan, mereka akan saling berebut buat hadir di majlis itu. Bahkan beliau katakan hatta yatruka zu imaratin imaratah, sampai-sampai orang yang punya kekuasaan akan meninggalkan kekuasaannya buat hadir di majlis. Wa zu suqin suqah, orang yang punya pasar yakni perdagangan atau bisnis, kalau dia tahu ganjaran daripada duduk di majlis taklim, duduk di majlis ilmu, dia bakal tinggalin tuh bisnisnya, dia bakal tinggalin perdagangannya. Kenapa? Karena duduk di majlis taklim, apalagi di akhir zaman masa-masa hari ini, itu ganjarannya paling besar. Kenapa disebut ganjarannya paling besar? Karena dengan duduk di majlis taklim, dia jadi tahu mana yang boleh, mana yang enggak, mana yang halal, mana yang haram, mana yang hak, mana yang batil. Makanya Ka'ab al-Akhbar beliau katakan, lau anna sawabal majalis badalin nas laktatalu hatta yatruka zu imaratin imaratah wa zu suqin suqah. Kalau seandainya pahala majlis taklim, hadir di majlis-majlis ilmu itu ditampakkan kepada seseorang, dikasih lihat nih segini gedenya, mereka akan berebut, mereka akan berebut. Sampai orang pemerintahan yang punya kekuasaan, dia nggak akan peduli dengan kekuasaannya, dia ikut hadir di majlis itu, biar kata dia jadi LMK, ngaji tetap datang. Iya, nah kalau baru LMK aja nggak ngaji, gimana dia jadi camat? Ini maksudnya. Kenapa? Karena dengan hadir di majlis taklim, dia akan tahu cara bersikap, mana yang boleh, mana yang enggak, mana yang hak, mana yang batil. Begitu juga susukin suqah. Orang yang punya bisnis, perdagangan, usaha, dia tinggalin dulu. Bukan berarti dia nggak dagang, tapi dia tinggalin buat hadir di majlis. Kenapa? Di majlis itu nanti dia bakal dapat bagaimana cara yang dagang yang benar, gimana cara dagang yang halal, mana cara dagang yang dilarang, yang diharamkan, dan lain-lain sebagainya. Makanya pahala yang paling besar di akhir zaman duduk di majlis taklim, hadir doang. Kita sama-sama hafal hadisnya tuh. Ya benar Mas'ud, dulu suka saatan fi majlisil ilmi. Wahai Ibnu Mas'ud, kata baginda Nabi SAW, dudukmu di majlis ilmu saatan sebentar. La tamsyu qalaman, enggak pegang pulpen, la taktubu harfan, enggak nulis satu huruf pun, khairun laka, itu nilainya lebih baik daripada 1000 atau 100 rakaat sunnah, daripada bersedekah dan lain-lain sebagainya. Kenapa? Kok bukan sholat yang nilainya besar? Kok bukan baca Quran yang nilainya besar? Kok bukan ibadah-ibadah yang lain yang nilainya besar? Asbabnya cuma satu, ibadah-ibadah tersebut mardud kalau dilakukan bi ghairi ilmin. Ibadah-ibadah tersebut tertolak. Ada orang umpamanya mengklaim dirinya hebat, Ustadz saya kalau malam sholat sunnah 1000 rakaat, Ustadz saya setiap hari baca Quran 30 juz, Ustadz saya selalu puasa sunnah, Ustadz saya selalu ngerjain ibadah ini, ibadah itu. Kita tanya, ente ngaji nggak? Saya nggak pernah ngaji Ustadz. Nah terus bagaimana hukum puasanya? Bagaimana hukum sholatnya? Bagaimana baca Qurannya? Kalau ngaji aja enggak. Di mana dia tahu ibadah yang dia kerjain itu benar? Di mana dia tahu amal yang dia kerjain itu baik? Kalau umpamanya pondasinya dia nggak punya. Makanya Sayyidina Ali katakan, manistaghala bil ibadah fala buddalahu minal ilmi bi kaifiyatiha. Siapa orang yang punya keinginan menyibukkan dirinya untuk beribadah, maka mau nggak mau dia harus punya ilmu tata caranya. Dan itu hanya bisa didapetin di majlis taklim, di majlis ilmu.